Keulebihan ureueng beuet, nyan, nyoe lôn lam dayah tapeugah keulebihan seubeuna nyoe, hana payah peugah lé, nyoe kamoe phon mandum ureueng dayah. Tapi nyang tanyoe peugah nyoe, nyang barô phon malam nyoe geujak u dayah. Dayah sampéng rumoh dong jak-jak, paih dakwah sagai geujak. Na ureueng agam nungku geujak u dayah, pajan geujak u dayah, paih khauri mulod, jak pajoh bu sagai. Ka, aci deungoe. Dalam saboh hadis, neupeugah lé Nabi, "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Idza marra muta'allim, apabila lewat ureueng beuet, muta'allim nyoe, aneuk miet beuet nyoe, lewat ala qaryah, dalam sebuah kampung. Lewat keudroe, jak cok honda, lewat awak beuet. Yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman. Geupinah azeueb lé Allah 40 uroe. Mim maqabiri tilkal qaryah, daripada kubur-kubur nyang na lam gampông nyan. Ureueng nyang ka meuninggai lam kubu 40 uroe geupinah azeueb lé Allah gara-gara lewat ureueng beuet. Nyan lewat. Teuma gampông tanyoe ka lewat, teungku, cit ka ureueng-ureueng keunoe mandum ijak. Lam gampông tanyoe na dayah, pat na dayah, nyoe pat na dayah, cit ka hinoe tinggai. Meunyoe meunan ci neubayang teuh, lewat mantong 40 uroe geupinah azeueb. Meunyoe iduek lam gampông, hana peue ureueng lam kubu. Uman aman that-that ureueng lam kubu lam gampông nyoe nungku. Nyan aman that dayah na ureueng beuet inoe lam kubu nungku, aman laju geuduek teunang geuroe. Nyan meunyoe na jaringan wifi nungku, main-main Facebook keudroe geuh. Geupinah azeueb lé Allah gara-gara na ureueng beuet lam gampông. Nyan ban keulebihan gampông nyoe, meunyoe meunan, alhamdulillah, malam nyoe lam gampông nyoe lagèe lôn tuan peugah bunoe, meuseujid na, dayah na, aneuk yatim na, na ureueng-ureueng malém, na ulama-ulama lam gampông nyoe. Masya Allah, luar biasa gampông nyoe. Nyan, meunyoe meunan nungku. Maka malam nyoe geutanyoe nyang na lam dayah, bèk lé lôn peugah keulebihan beuet, sabab cit ka ureueng dayah ka itu'oh nyan. Malam nyoe maka tapeugötlah acara di dayah geutanyoe nyoe nyang sangat geutanyoe cintai nyoe, tapeugöt acara memperingati Maulid Nabi, ya kan? Tapi malam nyoe lôn tuan hana lôn peugah lé teuntang lahé Nabi, panyang that cerita dan ka sering tadeungoe, dan geutanyoe ka beurada di penghujung Maulid nyoe. Ya, nyoe mungkin pada-pada uroe teuk cit ka habéh Maulud, ka. Malam nyoe ta-eu pakon tapeugöt Maulid Nabi, ci deungoe mi. Nyang teudeukah neujok ju. Ha. Jak ju butrok luwa keudeh, uma bak pintoe rot ka hana pat. Ha, hana lé u dalam nyan. Kajak ju nyak butrok keudeh u luwa kajak. Jak ju. Ngat tu balai, tu balai. Bèk pura-pura kalon laén. Pakon geutanyoe tapeurayeuk Maulud Nabi, ci deungoe. Nyoe karena sabab nyoe lôn peugah nyoe di Banda Aceh, na ureueng di Banda Aceh nyoe nyang sampai ka viral geupeugah-peugah bak HP, lôn kalon bak Facebook, hanjeuet peugöt Maulud. Na kan? Hanjeuet Maulud, Maulud bid'ah, sangat bid'ah, hana geupeubuet lé Nabi, hana geupeubuet lé sahabat. Jadi mengada-ngadakan modal gobnyan sabe-sabe, "Kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah fitnah." Sabe-sabe nyang ngon kullu nyan gobnyan. Gobnyan kullu kuliah mandum hana juz'iyah. Alai pat jeuet jih gobnyan, oh, asai kullu bid'ah dalalah, geupike tanyoe ureueng dayah, hanjeuet that nyan. Ka jameun awai kamoe jeuet hai limpa pai. Ikah kullu kuliah aju, kamoe na juz'iyah bak kamoe, kon kullu mandum, ha. Ka, aci deungoe lôn peugah ata ureueng nyan peugah nyang hanjeuet Maulud beureugon. Tapi alhamdulillah, lagèe nyoe ka teungab geuh. Ka. Ci neueu pakon tapeurayeuk Maulid Nabi. Ya, nyoe peue pakon tapeurayeuk Maulid Nabi. Rupanya Nabi geutanyoe sidroe makhluk nyang sangat mulia. Sangat mulia. Maka karena Nabi nyoe sangat mulia, apapun yang menyangkut dengan barang yang mulia, Allah geupeumulia barang nyan. Barang nyang meunyangkot ngon barang mulia, barang nyan geupeumulia lé Allah. Lôn tanyong bak droeneuh mieu. Hai, keunoe neueu lé. Meusi kan Al-Qur'an. Nyoe Qur'an Teungku. Meutuléh hinoe Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Nyang kalam Allah nyang teuh. Nyang teuh nyang kalam Allah, keu nyang Alif Lam Mim nyan kan? Alif Lam Mim. Meunyoe meunan keureutah nyoe, nyoe kalam Allah. Keureutah di sampéng Quran nyang meutuléh Quran, keureutah nyoe, nyoe kalam Allah. Kon, meunyoe kon kalam Allah, jeuet cok ék manok cilét bak binéh Quran? Han, pakon han jeuet cilét ék manok bak binéh Quran, han jeuet cilét-cilét ék babah inoe, pakon? Karena mulia kalam Allah, mulialah keureutah nyang meutuléh kalam Allah. Bismillahirrahmanirrahim na mulia? Mulia. Al-Quran 30 juz muwoe keu Fatihah. Fatihah Teungku muwoe keu bismillah. Meunyoe meunan bismillah sangat mulia. Undangan ureuëng meukawen na mulia? Undangan ureuëng meukawen, ipeugét undangan 100 ribée siôn. Na gamba linto ngon dara barô teungoh pre-wedding inan dua. Teungoh dong bak tutu layang nyang meunoe, dara barô ka meujungkat aki u langét. Ka? Nyoe undangan nyoe 100 ribée ipeugét, na mulia? Hana. Lheueh tabaca peue uroe tanggai tajak, tacok undangan nyan dak beugamba polisi jeuet, tatempoh ék manok ka lawa u luwa. Ka? Ha. Tacok bismillah nyang mulia bunoe tatuléh bak undangan, Bismillahirrahmanirrahim. Undangan nyoe jeuet sampoh ék manok lom? Han. Meunyoe meunan pakon mulia undangan nyoe? Karena na nyan meusangkot. Meusangkot ngon bismillah. Meunyangkot ngon barang nyang mulia, geupeumulia barang nyan lé Allah. Ka, contoh nyang laén. Kulét leumo na mulia? Kulét leumo pane mulia, lheueh tasie leumo tacok tasawak bak pageue, uroe tasawak malam ipeurae lé asèe. Icok lé asèe ipajoh ihu lalang lueng, tapi cicok kulét leumo rhah beugleh. Lheueh neurhah beugleh na adèe beutho neupeugét keu lapék Quran. Poh 3 malam, poh 4 malam, poh 5 pajan mantong ureuëng geubaca Quran, pasti geucom, taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah. Geucom. Di saat geucom Quran, ka meucom kulét leumo. Pakon mulia kulét leumo? Imeungon ngon Quran. Nya, cicok kulét leumo peugét keu tambo. Na tu'oh tambo nyoe? Jameun tambo geupeugét kulét leumo geuikat bak iboh atawa geuikat bak tem, bak kaleng nyan. Watèe na ureuëng maté geupéh tambo nyan. Geupéh tambo nyan untuk pemberitahuan. Nyan meunyoe tacok kulét leumo taikat bak tem nyan, bak kaleng nyan, poh 4 malam ipoh lé gob, poh 3 malam ipoh lé gob. Geureubam, geureubum, geureubam, geureubum. Andai kata kulét leumo jih ipeugah haba, itanyong lé kulét leumo bak ureuëng poh, "Keupeue poh 3 malam neupoh lôn?" Geujaweueb lé ureuëng poh, "Sawo hai limpap hai." Buleuen puasa rupanya. Itanyong lom lé kulét leumo, "Teuma sawo keupeue neupoh lôn?" Geujaweueb lé ureuëng poh, "Kamoe ngon lam ngon tambo ma keuh." Aci kamoe ngon ngon Quran, pasti icom lé gob. Nyan, meunurot ngon udeb tanyoe. Tanyoe meunurot ngon. Udeb tanyoe nyoe Teungku na connect, lagée semacam connect wifi. Bak HP droeneuh na aplikasi YouTube. Bak HP droeneuh na IG, Instagram. Bak HP droeneuh na Facebook. Nyan meunyoe hana pulsa jeuet neubuka. Siap neuteugon YouTube na gamba, ka keu gamba mantong, na video han teubuka. Droeneuh hana paket. Meunyoe droeneuh hana paket, syarat jih neujak bak wifi, neukheun bak ureuëng wifi. Ka pasoe kode siat keunoe, sab neujok HP, pasoe kode, sab neuteugon. Blak iputa, neunonton laju pakon jeuet neubuka video karena ka connect keudeh. Connect bak ata gob. Meunyoe meunan jeuet buka, bak tanyoe dumpeue na. Bak tanyoe na mulia Teungku, syarat connect bak gob. Contoh, droeneuh ureuëng inong mulia peue hana? Mulia ureuëng inong. Pakon mulia ureuëng inong? Bak ureuëng inong, lam tuboh ureuëng inong na saboh teumpat nyang sangat luar biasa seperti sifatnya Allah. Allah mempunyai sifat Rahman dan Rahim. Meunyoe meunan bak ureueng inong na, na kan? Bak ureueng inong na Rahim. Bak ureueng agam na Rahim. Hana nyang na Rahman. Ya kan? Meunyoe meunan bak ureueng inong na Rahim. Karena rahim itu satu tempat yang mulia, maka setiap manusia semua pernah duduk di sana di rahim nyan. Tanyoe mandum na tapiôh bak rahim nyan. Maka ureueng inong kamoe ureueng agam mandum ureueng sigohlom lahé lam rahim nyan tinggai. Watèe lam rahim nyan peue tapajoh nyoe, apa makanan nyoe? Watèe tanyoe lam rahim teungku, makanan tanyoe adalah menstruasi. Haid, haid mak nyoe. Maka sidroe ureueng inong watèe mumè teudong haid. Watèe teudong haid hana teubiet darah haid, pakon hana teubiet, rupanya itulah makanan kita selama kita berada di rahim. Padahai tanyoe sampai 9 buleuen inan. Ya kan? 9 buleuen tanyoe lam kandungan ma teuh, inan tapajoh ata nyan. Kok trép tapajoh? Meusi uroe nyoe ka lahé teungku, iteubiet hé mak teuh geupasoe lam glah geujok ék. Geukheun lé mak, "Ya aneuk nyoe lengkong." Atau geukheun bak ayah, "Ho nyoe ayah, nampak, ha, espresso nyoe." Hana soe ilham, ha. Padahai mandum tanyoe pernah tapajoh ata nyan, Bu. Ya kan? Maka bak ureueng inong na Rahim, ureueng inong nyoe sangat mulia. Tapi pakon ureueng inong nyoe dudoe hana mulia? Nan tukon hana mulia, karena konek droe neuputôh. Kiban cara konek? Ci konek droe bak ureueng nyang mulia, pasti udép droeneuh leubeh mulia. Ci deungoe ureueng inong nyang hana mulia. Hai, neumita ngon nyang mulia. Soe ngon? Kon ngon bak Facebook, bukan ngon bak Instagram, bukan ngon bak Twitter. Peue cit ngon? Ngon nyang neuéh sapat. Soe ngon? Lakoe. Ci mita lakoe nyang mulia. Ya, na deungoe nyang gadi-gadi? Mita lakoe nyang mulia, nyang ka lheueh meukawen, hana mulia lakoe. Aku nasib na. Gimana peugah, Mak? Aku preh-preh mati nyan, pi laén mita. Ka. Neumita lakoe nyang mulia. Ci neukalon ureueng inong kan, meunurot lakoe. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon toke. Ngon toke. Peue ikheun lé ureueng peurumoh toke. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon polisi. Peue ikheun lé ureueng peurumoh polisi. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon bos. Peue ikheun lé ureueng peurumoh bos. Meunurot peurumoh mandum nyang ikheun kan? Peurumoh teuntra, peurumoh teuntra ngon tameukawen ngon geuchik, peurumoh geuchik, tameukawen, ci neumeukawen ngon pimpinan dayah, peue ikheun? Meukleh lo. Pasti panggilan, peue ummi? Ummi adalah seorang ibu. Droeneuh jeuet keu peurumoh pimpinan dayah di gampông nyoe, ubena ureueng gampông nyoe mandum ihôi keu droeneuh adalah ibu. Ibu adalah seorang wanita yang mulia. Maka jadilah seorang ibu, jangan jadi seorang perempuan. Na beda? Na beda? Perempuan, semua perempuan, tapi untuk menjadi seorang ibu lebih mulia daripada derajat perempuan. Ibu, maka itanyong lé ureueng, "Siapa saya berbakti, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Ummika, ummika, ibumu, ibumu, ibumu." Malah syurga, al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Syurga itu berada di bawah telapak kaki ibu. Nya mulia. Maka di saat neumeukawen ngon pimpinan dayah, droeneuh ka ihôi ummi, ummi orang yang mulia. Tapi ci neumeukawen droeneuh ngon bos, droeneuh nyang ummi neumeukawen ngon bos. Tahôi teuk ummi bos. Eh, cocok. Pakon konek tidak pas. Hana pas konek. Ya, konek beubeutôi. Maka tanyoe tasangkot-sangkot meunan geupeugah lé Allah Taala. Udeb tanyoe ngat mulia. Ka, nyoe lôn peugah nyoe lé dit cerita keupuwoe keu Nabi lom. Hai, silop Swallow padum yum di gampông droeneuh? 100 ribèe. Oh, 10, lôn pikir 100. Meunyoe 100 ribèe yum Swallow, ukeue sira lôn jak, saboh moto lôn ba Swallow. Trok keunoe meukat. Tapeubloe 880 mantong kan? Tacok ilèe 10, keunoe 80, udah jai péng lé. Sini deungoe. 10.000 silop Swallow, tapi silop Swallow nyan meunurot ureueng sôk. Soe tukang sôk? Meunyoe nyang sôk nyan ureueng mulia, Abon di sinan. Almarhum Abu nyoe, atau Abu nyoe, atau tapeugah jinoe, Abu Lé Titi sôk. Ya kan? Abu Lé Titi sôk silop Swallow, nyan meuhai yum silop nyan. Meuhai. Pakon? Geubeudôh Abu geujak u rumoh nyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Abu. Neutamong, Abu, neupiôh, Abu." Geusuet silop, geutamong Abu. Kebetulan ujeuen dan sebagainya. Nyan pasti silop-silop jok lé ureueng peutamong dalam. Meusi teungoh Abu geusuet silop, ci aki droe neucupok kuto, neujak neucok silop, neugila silop Abu nyan. Beungèh ureueng peuhan. Salah-salah kon beungèh teungku, bak muka neutumbok. Dan watèe tapareksa ureueng nyang tumbok nyan, hantom geuseumayang meusigoe lom. Hana geuseumayang tapi tagila silop Abon, tagila silop Abu, beungèh ureueng pakon trok bak silop beungèh. Mulia pakon mulia silop nyan, ureueng sôk mulia. Nyan neukalon. Tapi ci bloe silop Swallow nyan sôk lé geutanyoe lé gampông nyoe. Hana pré gadôh meuseujid. Sabe-sabe bermasalah gadôh silop. Malah tatuléh bak silop nyan, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri." Nyan, nyan nyang kok. Nya kan? Nya kan? Ha, ci neukalon lom. Trok bak polpen. Polpen. Nyan meunyoe polpen nyan yum 5.000 rupiah. Geupeuduek bak balum Abon. Inoe pih kheun balum peukéh. Ah, kamoe idéh gantong kheun. Siap tapeuduek inoe. Nyan geupeuduek. Geujak sidroe ureueng, geukheun lé Abon, keunoe neujak. Hai. Neutuléh siat pulan leumui-leumui HP si pulen, neutuléh siat. Sab geucok polpen. Ureueng cok polpen nyan kiban cara geucok, pasti meunoe geucok, kan? Geucok polpen lheueh geutuléh. Watèe geupulang polpen kiban? Nyeumpat Abon. Nyang geutikui geupeuduek polpen. Nyan polpen nyoe nyang 5.000 meuhai yum. Tapi ci polpen nyoe ata ureueng po toko nyoe, atau ata ureueng po keudè nyoe. Neubi polpen siat. Nyan siap tatuléh, lheueh tatuléh takheun, "Hai, nampak polpen, katiek aju." Nyang meunoe tadi. Oh, cok. Hana yum polpen nyan, rupanya nyang pakai hana mulia. Ya kan? Neu contoh lom, peue jai contoh. Dipat lam moto hana abéh lôn peutrön contoh. Ka. Keunoe neu. Nyoe nyang na bak ulèe kamoe agam nyoe peue takheun, kamoe tupi meukeun, inoe peue takheun. Kupiah atau peci. Ha, neu peci nyoe. Nyoe peci nyoe padum yum nyoe. Nyoe peci nyoe abéh meuhai yum 35, 40, 50 ribèe jih. 50 ribèe peci nyang na bak ulèe nyoe, nyoe juga tergantung soe tukang sôk. Meusi nyang sôk nyan Abu Seulimum, Abon Seulimum. Nyang sôk nyan Abu Lé Titi. Nyang sôk nyan nyeumpat Abon bak dayah geutanyoe nyan, atau Abon bak dayah nyoe. Siap teungoh geuseumeubeuet geupeuduek topi peci keu. Neujeuet lingkeue meunan laju. Neujeuet. Ha, han ka jeuet. Geupeuduek peci keu teungku salah-salah tanyoe 2 meter bak tawét nyoe. Peue keu peci ya, neu peue keu ureueng sôk peci ya. Keu ureueng sôk, rupanya peci-peci meuyum gara-gara ureueng sôk. Tapi ci sôk lé ureueng gampông, pluek tapeuduek bak ulèe, taduek lam keudè, tanonton bola di poh 3 malam. Itamong ngon meusigoe ngon peci bak ulèe ikhôb. Bam! Nyang gura ikhôb meunoe, bam ikhôb, iputa takue itanyong. Na chip dua neng. Nya kan? Meunurot ureueng, meunyoe meunan tapuwoe bak that. Rupanya Nabi geutanyoe mulia, maka geupeumulialah lé Allah apapun yang menyangkut dengan, ya, keunan woe cerita. Setiap yang menyangkut dengan Nabi Allah muliakan, termasuk geupeumulia lé Allah uroe lahé Nabi. Ban saboh donya ureueng iperingati hari lahir Nabi. Adapun nyang laén na iperingati lé ureueng. Na tom neudeungoe daerah droeneuh peugöt mulod kon mulod Nabi Muhammad. Tatanyong peue cit mulod, mulod Abu Lahab. Nah, hana, pakon han tapeugah mulod Abu Lahab, karena Abu Lahab bukan orang mulia. Nyan. Pakon hantom pernah tapeugah mulod Abu Jahal, karena bukan orang mulia. Pakon ureuëng-ureuëng laén tidak pernah kita peringati maulidnya. Di Indonesia, presiden kita Jokowi, na tom pernah tapeugah mulod Jokowi? Hana, karena ada orang yang mengatakan bahwa tidak mulia walau seorang presiden. Tapi Nabi Muhammad mulia. Maka uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé Nabi. Keu soe? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad kan uroe lahé nyang paleng mulia. Peue cit? Isra dan Mi'raj. Kenapa? Nabi neukalon Allah ngon mata ulée watée neuék Isra Mi'raj, neuék u langét, sehingga Nabi berjumpa dengan Allah di satu tempat nyang hana tatupat peugah lé pih geutanyoe. Meureumpok ngon Allah, melihat Allah dengan mata ulée, maka itulah hari spesial buat Nabi, nyan nyang luar biasa. Keu geutanyoe, geutanyoe hantom pernah takalon Allah, maka uroe nyang paleng mulia adalah uroe lahé Nabi. Na ureuëng tanyong, "Teungku, ngon Lailatul Qadar soe göt, Teungku?" "Göt lahé Nabi." "Pakon, Teungku, Lailatul Qadar kan treun malaikat dan lahé Nabi hana treun malaikat?" Soh langét treun malaikat. Ubena malaikat nyang ada di langét, soh langét, geutreun mandum geupeumulia Nabi ta. Watée lahé Nabi tanyoe lôn peugah beuôk mantong ceurita nyoe. Lahé Nabi tanyoe seungab donya nyoe hana meusu meusineuk binatang. Meusaboh binatang hana meusu watée lahé na. Beda ngon lahé tanyoe kan? Lahé tanyoe kon saboh gampông, saboh rumoh karu lé. Nyang peurtama, mak tu watée keuneuk peulahé tanyoe geumoe. Aduh. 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 Teungoh geumoe-moe nyan, rupanya gobnyan na mak tuan di sampéng. Geugutuk-gutuk lé mak tuan. "Bèk kamoe lé, aneuk, nah. Kamoe ratéb, aneuk. Bèk kamoe, kiban teupeugah, teuma gobnyan pih geumoe." Ka dua ureueng moe. Nyang gura na geujak mak bidan. Geukheun lé mak bidan lom, "Hai, bèk moe mandum, inoe keureuja." Gobnyan pih geumoe lom. Watèe keuneuk lahé, rupanya malam. Malam ijak burông, burông-burông imoe. Rab mandum moe. Tapi lahé Nabi meusaboh binatang hana meusu, seungab lahé Nabi. Watèe lahé Nabi, cit Teungku lom kitab Majlisus Saniyah. Nyoe payah peugah nan kitab teuma lam dayah. Meusti sangkira i luwa dayah hana kupeugah nan. Nyoe lam dayah kupeugah, bèk sang-sang meuhi bangai that lôn na. Pajan cit taneuk bumbong droe teuh. Tapi-tapi dayah teuh. Ka bumbong droe bak gob, hana cupa bumbong nyan. Ka, ci neueu lam kitab Majlisus Saniyah, lahé Nabi tanyoe kon teucrôb lahé. Jaroe bak tanoh bandua blaih teuôt-teuôt lagèe ureueng seumayang, posisi lagèe ureueng sujud lam seumayang. Ahli nyan ulèe meutangah u langèt. Watèe meutangah nyan teuhah babah, iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn." Pakon lahé Nabi tanyoe teucrôb? Andai kata lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Nyan, teucrôb lahé Nabi tanyoe. Kembali kepada kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Neumeudôh Asiah neumat Nabi tanyoe geubeuet. Watèe geubeuet han teubeuet. Meukeumat geubeuet-beuet nan teubeuet han. Neukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn, na ija sawak biru siôn." Neukheun, "Nyang ija nyoe tabalot aneuk lôn," barô geubalot, barô teubeuet Nabi tanyoe. Pakon watèe geubeuet han teubeuet? Andai kata watèe geubeuet teubeuet, deuh cit keumaluan, cerita tetap sama. Maka di saat Nabi tanyoe geubalot, barô teubeuet. Ban teubeuet siap geukalon muka, masya Allah, putéh cukup lagak Nabi tanyoe, meusineuk darah tan. Maka takheun lé geutanyoe watèe tabaca Lamiyah Talim, "Ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yauma sana." Yoh wiladah tan meuligan, artinya di saat lahé hana meulabô darah Nabi tanyoe. Ya, ni, tanyoe na nyang gadôh lam darah. Lagèe lé mak tuan, lahé ka lahé, tapi hana meuho. Geukheun bak ayah, "Tapeuék ie aneuk miet ka lahé, tapi hana kutuho, that jai darah." Kupeugah lom, "Nyoe kon darah biasa lé, ka teubiet darah batée." Teuk darah kayée lom. Peuék ie keunoe. Geucok ie saboh tima lé ayah geupeuék, geukheun lé mak bidan, "Hanjeuet saboh tima, le that darah." Makiban cit tanyoe beuh. Teuh geubiram-biram, teuma aneuk miet ubé kaca aqua lé. Rupanya aneuk miet meukarat, ineuk meu'en chip. Ayah nyang 'en chip. Rupanya nyang aneuk pih meukarat cit, nyang meu'en chip lé. Nyan lahé Nabi Teungku seungab donya nyoe. Panyang ceurita meunyoe buat Teungku sampoe Nabi dia geubaplueng-baplueng lé malaikat, geuba u laôt, geuba lauteun, panyang ceurita bèk tapeugah nyan. Nyang lôn keumeung peugah, karena mulia Nabi tanyoe lahé, karena mulia Nabi geutanyoe, maka geupeumulialah apa yang menyangkut dengan, maka mulia. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe lôn atô lom bak teuh. Nyang peurtama uroe lahé Nabi. Nyang keudua, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah Lailatul Qadar. Sabab Lailatul Qadar, "Lailatul Qadri khairum min alfi syahr." Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Nyan keuh malam nyang paleng gèt lam donya nyoe. Óh lheueh Lailatul Qadar, toh malam nyang paleng mulia lam donya nyoe, teumasok nisfu Sya'ban. Malam nisfu Sya'ban, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billahi syai'an. Allah geupeuamphon ubena desya umat Muhammad nyang tidak syirik kepada Allah, kecuali na padum-padum boh golongan manusia nyang han geutueng doa malam nyan. Nyan, buka. Meunyoe meunan malam nyang paleng gèt nisfu Sya'ban. Óh lheueh nisfu Sya'ban, toh malam nyang paleng mulia lam donya nyoe, barô malam Asyura, 10 Muharram. Asyura bahasa Arab, asyaratun 10. Na jeuet bahasa Arab. Meubacut hanjeuet na. Beujeuet meubeuong. Itanyoe tajak bak dayah, kamoe jak bak dayah jameun, dayah-dayah model lagèe dayah nyoe tanyoe. Kon dayah modern, peue kheun takheun salafiyah kheun tanyoe, dayah jameun. Jadi watèe trok bak dayah lagèe nyoe kon dayah modern, geupeurunoe bahasa Arab nyang keu bak zaman. Meurunoe bahasa Arab bak zaman. Jadi meurunoe bahasa Arab bak zaman meunoe jih Teungku. Wahidun, satu. Isnani, dua. Salasatun, tiga. Sampai asyaratun, 10. Dari 10 nyan igrob. Isyruna, 20. 11 hana tameurunoe dia. Ha, sebab pada pikir meunoe, enteuk jeuet keu bak isim adat murakab. Ihda asyara, tinggai sambung-sambung keunan. Igrob bak tameurunoe. Isyruna, 10. Asyaratun, 10. Isyruna, 20. Salasuna, 30. Sampai enteuk mi'atun, 100. Igrob lom. Mi'atani, 200. Engka igrob keudeh. Artinya sampai enteuk alfun, 1000, alfani, 2000, nyan abéh ju ulufun. Jadi ulufun nyan kon hamil pertama. Ulufun beberapa ribu. Nyang aneh watèe tameurunoe, igrob cit dari phon kan ka igrob. Wahidun, sebenarnya dalam urutan huruf nomor na yang terkecil daripada satu, leubeh ubit daripada sa na, utak nol. Nyoe nol nyoe na tameurunoe teuh bak dayah. Hana, sabab wahidun satu ju. Nol hana teutoe kheun. Nyoe keuh nyang meuramah lôn ya Arab tiga. Teuh lôn jak haji, keubeutulan alhamdulillah malam nyoe meureumpok ngon lôn cukôp trép, ureueng nyoe pernah kamoe meureumpok di Madinah meureumpok. Keubeutulan malam nyoe troh bak nyan lom keunoe, teumpat na Teungku Haji Wawan. Ho geuduek nyoe, ipai dalam dah. Ipai. Ha, nyan ka jeuet keu abang lôn tuan tu. Nyan ka jeuet keu syedara. Geuh nyan Meulaboh tinggai. I Meulaboh deh. Ya, teuh lôn jak-jak Meulaboh lôn meuéh bagai nyang biasa. Malam nyoe ka trok keunoe, trok keunoe biasa teuh lôn. That geuh akai keunoe. Aléh lôn teuh nyan, aléh geuh nyan teuh lôn. Pokok jih ka meureumpok, bak dayah lom meureumpok. Idéh ya Arab di Madinah, bak pintoe Masjid Nabawi meureumpok. Nyoe malam nyoe i dayah, gèt that pertemuan kamoe. Nyang sigoe teuk lhèe pat meureumpok di Padang Mahsyar sigoe teuk. Lakèe bak Allah, peumulia meureumpok. Kon lôn peuglah nyan, nyan tu peuglah lôn ya kena. Lôn meulakée bak nyan. Teukeudeh soe, numpang Pak Haji nyoe, nyoe, oh, urusan nyan. Ka deungoe. Rupanya, watée lôn tuan éh bak hotel di Arab, bak hotel di Arab, dia peugah, nyoe, nyoe gampông, padahai dia peugah bak hotel tadi. Malée tu. Di Arab mandum bak hotel tu, bak ini hana balée, Bu. Hana dayah di Arab. Dam deh, dia, hana dayah di Arab. Artinya warung-warung kupi hana cit dayah. Di Arab hana. Hotel mandum, mandum hotel. Rupanya lôn watée nyan bak tingkat 13, beusalah lôn tuan éh. Rupanya nomor hotel nyan 075. 075. Keubeutulan paih woe di Masjidil Haram, lheueh woe-woe nyan ngon keu ka pisah-pisah di masjid. Aneuk gunci bilék lôn nyan, aneuk gunci hotel lôn iba lé ngon. Lôn jak meureumpok resepsionis penjaga hotel. Lôn jak lôn peugah bak penjaga hotel, "Miftah, Miftah, gunci, gunci," lôn peugah. Itanyong, "Lumbôi bak lôn, padum lumbôi?" Lumbôi 075, meunyoe tujoh sab'ah, limong khamsah, ka jeuet teugeutakeun sab'ah khamsah, tujoh limong. Tapi bak nol hana droe. Meumumang tu kiban cara keu nol, sebab tanyoe hana tameurunoe bak dayah jameun. Ka lôn dong hinan, itanyong lumbôi. Padum lumbôi, kiban cara? Lôn peugah bak jaroe meunoe bak ureueng hotel, bak resepsionis. Hai, hai. Lôn peubulat. Lôn peubulat, sab'ah khamsah lôn peugah. Icok teuk lumbôi, ijok lumbôi gunci, 575. Sebenarnya nyang lôn lakée bak jih 075, tapi ijok keu lôn 575. Meupikiran lôn kok 575 ijok. Rupanya bahasa Arab meunyoe bulat limong. Ya. Bahasa Arab kan bulat limong, ya. Aci neueu angka 10 bahasa Arab. Angka sa, ahli nyan kuda. Titik, titik, kiban taneuk peugah bukan teuculok lam mata ahli. Hai nol kan titik. Maka hana mungken dah buat. Sab'ah khamsah. Kamu mang iban cara. Rupanya lôn peugah teuk na polpen lôn tuan tuléh. Ikhém awak Arab nyan ipeugah bak lôn, "Zero, zero." Teuingat lôn nyoe kon bahasa Arab, pasti bahasa Inggris. Lôn seuôt, "Yes." Icok teuk lumbôi, 575, baru beutôi. Imat lôn bak jaroe, iba lôn bak lift. Watée iteugon teuk lift lé jih, sab ék watée geudeh. Teungoh dalam lift nyan ikalon ateueh lôn sabe ikhém awak Arab nyan. Raya panyang ureueng, itanyong bak lôn, "Man ismuk?" Ya, itanyong, "Siapa nama anda?" kata dia. Lôn jaweueb lé lôn, "Abdul Wahid bin Abdul Wahab." Cit nyan nan ku ilôn. Watée lôn jaweueb Abdul Wahid bin Abdul Wahab, ipéh-péh bak bahô lôn ikheun taib, taib, taib. Lôn peugah kon taib Wahid. Artinya meunoe ikheun bagus, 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 ya kan? Taib bagus ikheun kan? Ya, ikheun bak lôn ismuka ka ismun nabi. Nyan bangga lôn. Nan droeneuh lagée nan nabi. Na Wahid nan nabi peue hana? Cilok Dalail Khairat. Wahidun sallallahu alaihi wasallam, na kan? Lam Quran na Abdul Wahid peue hana? Ilahukum ilahu wa, bak ayat kursi. Abdul Somad na lam Quran peue hana? Na, pat bak penutup Quran, bak penutup Quran. Qul huwallahu ahad, Allahu. Soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Tapi meunoe bèk salah. Ha. Lôn tanyong bak droeneuh, Nabi Adam ngon Nabi Muhammad soe awai? Awai Nabi Adam, tapi soe mulia? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyang awai peue nyang akhé? Nyang akhé. Abdul Wahid awai, Abdul Somad akhé, soe leubeh mulia? Nyang keunan dilah lé datanya. Bukai lé. Rupanya ipeugah bak lôn, "Ismuka ka ismun nabi." Nya, heh lôn khem. Itanyong bak lôn, "Kam ismun nabi?" Nyan, padum boh nan Nabi nyang karam ramah lam lôn. Lôn kheun bak jih Muhammad, Ahmad, Hasyir, Aqib, Abu Qasim, Miftahul Jannah. Watèe waktu-waktu nyan, ikheun lom, taib, taib, taib. Lôn peugah kon taib, wahé. Lôn tanyong bak jih. Lôn tanyong bak awaknyan, "Man ismuk?" Lôn tanyong bak jih. Ipeuleumah teuh bak lôn, Teungku, meutuléh bak bajèe, "Muhammad Tahir." Muhammad Tahir nan. Ureueng kôb ganteng, Muhammad Tahir nan. Lôn péh bak bahô, "Oh, Bang Tahir." Iji pane jeupeue, ha, jeupeue jih. Watèe trok bak kama lôn, bak bilék lôn, ibuka gunci, ikheun bak lôn, "Tafadhal, tadkhul." Lôn peugah, "Na'am. Syukran katsira. Jazakumullahu khair. Ila liqa, ma'as salamah." Afwa, afwa, ipeugah bak lôn. Sama-sama. Aki beudôh jak aju lôn, lôn tôp ju pintoe bagah-bagah nunggu. Meunan ka jiôh jih lôn buka lom pintoe, baru lôn teubiet lom. Lôn tôp pintoe bagah-bagah, kutakot idong hinan panyang lé peugah bai lôn hanjeuet ulèe ku. Ilôn éh nan sagai jeuet ku. Bukai lé, nyang lôn keumeung peugah, kuta cerita mana kan lupa lé. Pasti hana lupa lé. Éh na ka cerita lôn hana lupa. Soe nyang na tuho, éh na cerita lôn, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2,5 juta. Takot na ureueng teuingat untuk meuramah lôn. Teungoh lôn cerita, malam yang mulia setelah lahé Nabi, Lailatul Qadar, Nisfu Sya'ban, ternyata malam yang mulia juga Asyura. Peue Asyura? 10 Muharram. Bak uroe keu-10 daripada buleuen Muharram. Pajan Muharram, lheueh Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulkaidah, Dzulhijjah, Muharram, lheueh raya haji keudeh, Muharram, tahun baru Islam. Jadi, bak 10 Muharram itu juga hari yang paling mulia. Le peristiwa-peristiwa yang dahsyat terjadi pada 10 Muharram. Teungku lom kitab I'anatut Talibin cit kalon dilikot bak Asyura tu, cit kalon puta keulebihan. Alladzi taballahu fihi ala Adam yauma Asyura. Geutueng tobat Nabi Adam 10 Muharram. Wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui 10 Muharram. Akhraja Nuhan minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai 10 Muharram. Akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt 10 Muharram. Kasyafad darri an Ayyub, geupeupuléh peunyakét Nabi Ayub 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan, geucok Nabi Idris geupeuduek bak langèt geupeuet 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Isa, geuangkat Nabi Isa 10 Muharram. Aliyan u'tiyallahu milka li Sulaiman, geubri keurajeuen keu Nabi Sulaiman 10 Muharram. Ghufira li Daud zambihi, geupeuamphon desya Nabi Daud 10 Muharram. Khalaqallahu fihi dunya, geupeugöt donya nyoe 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama, awai that itreun ujeuen dari langèt keunoe bumoe 10 Muharram. Jadi khalaqallahu Jibril, 10 Muharram geupeugöt Jibril. Aliyan khalaqallahu lauh wal qalam wal aras, geupeugöt lauh, qalam dan aras semuanya. Le that peristiwa yang dahsyat terjadi di 10 Muharram. Falaqallahul bahra li Bani Israil, geuplah laôt keu Bani Israil, 10 Muharram. Le that peristiwa 10 Muharram. Meunyoe meunan malam yang paling mulia di dunia nyoe termasuk 10 Muharram. Yang terakhir, malam yang paling mulia lam donya nyoe termasuk malam Jumat. Maka geutanyoe geuyue beuleu ibadat malam Jumat. Pakon geuyue beuleu ibadat malam Jumat? Rupanya dalam kitab tasawuf dijelaskan, kiamat donya uroe Jumat. Kiamat donya uroe Jumat. Singoh uroe Senin, Selasa, Rabu, Hameh. Angkeu lhèe uroe teuk, wék-wék ju. Cèn-cèn ju. Ka eu keumah ma keuhan. Kiamat donya uroe Jumat. Tapi hana geupeugah peue Jumat ukeue, peue Jumat lusa, peue 2021, peue 2022, hana geupeugah. Tapi kiamat uroe Jumat. Maka geupeugah lam kitab tasawuf, setiap malam Jumat donya nyoe teungku keuot ibadah Aceh. Ya, jiteumakot. Laôt-laôt ya, gunong-gunong mandum ya. Pakon? Ya keu kiamat uroe Jumat. Ternyata donya nyoe ya keu kiamat. Kon tanyoe mantong, donya ya keu kiamat. Nyang na seunang até keu malam Jumat, nyang keu model-model tanyoe. Saya tanyong bak gob malam nyoe, Hameh, malam singoh Jumat. Yes! Nyan awak kheun yeh nyan hana jeulaih yeh. Nyan meunyoe jeuet tabuka ulée, tapeuriksa lam ulée geuh, salah-salah kon utak lam ulée, ilue kolor lam ulée. Ka, meunyoe meunan tapuwoe bak sot, malam nyang paleng mulia lam donya nyoe nyang peurtama adalah malam lahé, uroe lahé Nabi. Maka wajar that geutanyoe taperingati uroe nyang paleng mulia. Nabi geujanji lé Allah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Geujak ikheun lé ureuëng kheun meunoe ikheun. Sangkira hana Rasul Mustafa keubiet han geupeuna alam semesta. Sangkira hana Tuhan neupeuna sidroe Nabi Mustafa, aras ngon kurusi hana dum sigala, langét deungon bumoe geutanyoe pih hana. Ya Maulana. Pokok jih lagée nyan lah. Hai, lôn meutuléh ka tiep-tiep malam. Boleh keunoe ambo jih beliau. Ka, meunyoe meunan sangkira hana Nabi keudroe, sungguh mandum hana. Maka paleng mulia ngon wab lahé Nabi Muhammad. Ka, sineuk. Nabi Muhammad, karena Nabi tanyoe mulia, apapun yang menyangkut dengan Nabi mandum peumulia. Ôk Nabi Teungku, ôk-ôk mulia, maka sampai uroe nyoe mantong ikeubah ôk Nabi di museum. Darah Nabi, darah mulia, ié babah Nabi mulia, éh Nabi, teumpat éh Nabi mulia. Bajée Nabi mulia, peudeueng Nabi mulia, silop Nabi mulia, haba Nabi mulia, trok bak im Nabi mulia. Iek Nabi mulia, ék Nabi mulia, iek ngon ék mulia peue nyang na? Na payah peugah laén. Ah, iek Nabi, ék Nabi mulia, pakon? Sineuk takheun sabe bak lam ya talém sifeuet Nabi. Neutoh iek ék beukasan that, meunan taulan tapeucaya. Neutoh iek ngon ék hana beukas. Pakon hana beukas? Karena watée geutoh iek Nabi, iuet lé bumoe, hu, iuet. Geutoh ék Nabi, syuap, iuet, jiteugom lé bumoe. Keupeue? Bék tinggai ék Nabi. Bék sampai lé geutoh ék Nabi lewat ureuëng likot, itanyong lé ureuëng likot, "Soe ék Nabi?" Maka ék iuet lé, nyan ék Nabi teugom lé bumoe, ék tanyoe deungon manok ék. Pai jak manok ikalon lé manok han geuma. Item kireuh ék leumo ngon kireuh ék tanyoe manok. Nyang gura lewat asée, tapeutaba keu asée, asée, asée hai. Ikheun lé asée, "Han geuma bang, khing ék nyang ék kèe." Nyan ban mulia Nabi Muhammad. Mulia Nabi Muhammad. Iek ngon ék mulia, teuma na payah peugah laén. Laén na payah peugah. Nyan na payah peugah, nyawa ju. Peue tapeugah mandum, trok bak iek ngon ék ka mulia, peue tapeugah lom. Peue taneuk peugah lom. Darah Nabi, darah mulia. Darah Nabi mulia. Hai. Bak saboh watée Nabi geutanyoe Teungku geubeukam. Ibu tahu beukam? Neukalon bak media sosial beukam. Jameun beukam nyan Teungku ureuëng-ureuëng awai geubeukam. Cara beukam nyan awai meunoe cara geubeukam. Geujak sidroe ureuëng geuyue éh, geuyue crôb. Geucok keureutah, geucok aneuk batée, geubalot-balot aneuk keureutah nyan, siap meunoe geubalot nyan, geukam lagée nyoe. Nah, aneuk batée nyoe geucok Teungku geupeuduek ateueh rueng atawa geucok bak péng, geuikat péng, péng ting jameun, siap geupeuduek ateueh bak rueng. Nah, geuatô-atô geutot teuk, geucok kèh geutot, geutot geupeuduek bak rueng, alèh geucok glah, bum, geukhôb. Rupanya ka maté apui, meuseudot teuk, itarek lé asap mirah hitam badan. Geucok jarôm geucok, iteubiet darah. Nyan ban darah geutarek, iseudot darah nyan. Nyan ban beukam. Keupeue geubeukam? Supaya bék keunong darah tinggi. Ureuëng nyang sering sakét ulée geubeukam bak ulée, jameun geupeuteubiet darah, itam teubiet darah nyan, ya kan? Nah, jadi rupanya untuk peuteubiet darah. Ureuëng nyang na di gampông tanyoe jameun nyoe, awai gampông nyoe, yoh galom tingat droeneuh dan watée nyan galom tingat lôn, na tingat.